Nemoj, sine, naviše jesti. Znaš i da s tobom šetan jedu. Tu kažeš ti men brat, zalogaj. Aj, majka, boli zub, zadvigo me zub. Jesam ti rekla. Pola 3 ujutro, gdje salac para? Aj, boli zub. Jesam ti rekla. Halo, je li hitno? Mene boli zub, Imate li plaćenu regiju? Nemam. Jesam ti rekla. Majka, našao sam jednog zbara koji rodi 24 sata. Možda mi izbati ovaj zub. Šta je ovo? Pa ko leži ovo ovdje? Što je ovo kopila unutra? Viđaj ovo genika, još uvijek leži ovdje. Još li izdaš pa njega? Šta ti radiš ovdje? Doktore, mene boli zub, mene prestao zub, ja do kući. Nemoj men prospat te fore. Meni je prošlo 3000 kroz ruke. 25 drva si mi sipalo. Upadaj. Upadaj! Sen. Gdje sam ja došao ovdje? Jesam ti rekla. Da sine, reci kako se ti jedno zoveš, što kad nas ide sve kompjuterski. Mahmud Bulja, da. A te pitat nešto... Moram te pitat nešto u zadnje vrijeme. Jesi li ti nešto alergičan? Ne, ni na šta nisam alergičan. Sad ćeš trebat biti alergičan kad ti napravim. Sad ćeš biti kad ti napravim ovu električnu ravnotežu. Da skini tu jaknu da skini tu jaknu i nakon masku i taj lanac i sjedi ovdje da ti vežem. I vidi se da si ti velik kombumbar. Je te ovo boli? Možeš ti pan. A je te ovo boli? Ne. Ko to zvoni? Ko zvoni? A neko zvoni. Ne znam tebi mozgu. Sad zini. Jače. Je te ovo boli? Boli. To je dobro, sinko, to je znak da nemaš potres mozga. Ali doktore, nisam došao zbog mozga, sam došao da volim zub me boli. A zbog zuba si ti došao. Pa što mi ne kažeš, brate, učiš vanje 3 sata. Sad ću ti ja naći lijek. Nek ti je dragi Bogu pomoći. Doktore, to boli. A ja mene budale, zaboravio sam ti anesteziju dati. Sine, ovo ti je novi proizvod. Ali doktore, to je za vaš mašinu. Nije sine, nije bitno ti ili vaš mašina. Bitno je da bijeli zub. Sjedaj ovdje.
Ja bezveznog dana, brate mili. Ovdje je zabranjeno pušiti, ja pušim. Šta se ovdje događa? I zašto niko ne kaže hvala na kraju? Baš su nepristojni oko mog posla.